Arkadaşlar günaydın. Uzun süredir bir tartışma var. 220 buzdolabı mı, 12 volt buzdolabı mı? Bununla ilgili en iyi kim bilir diye Arçelik'e bir mail attım. Dedim ki ben karavanımda sizin üretmiş olduğunuz büro tipi buzdolabını kullanmak istiyorum. Bununla ilgili olarak bana kullanıp kullanamayacağıma dair bilgi geçmenizi rica ederim. Ve onlardan gelen cevabı aynen sizlere okuyorum. Değerli müşterimiz, öncelikle markamıza ve ürünlerimize göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ederiz. Talebinizle ilgili gelen bilgi şu şekildedir. Ürünlerimiz ev harici kullanımda garanti dışı olup şebeke elektriğine göre üretilmiştir. Arkadaşlar, Arçelik'in bana verdiği cevap aynen bu şekilde. Ürünlerime evin dışında kullanırsanız ben garanti vermem diyor. Neden? Evde topraklaması var, bilmem neyi var, ona göre ayarlamış arkadaşlar. Bundan sonra 220 kullanırım, 12 kullanırım, hepsi size kalmış. Ama üretici firma garanti vermeyeceğini söylüyor. Benden bu kadar. Hoşça kalın.